ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ሎም ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንመጸኩም ንዓኹም ደበርትዕ፣ ሰላምኩም ደብዝሕ፣ ጸጋ ኣምላኽ ደብዝሐልኩም ናይ እግዚኣብሔር ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med dagens ord för er. Ord som ger er styrka, som förnyar er och som gör att ni klarar den här dagen. ሎም እንካፈሎ ቃል ህድእ በሉ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är var stilla. ምህዳእ ኣብ ህይወት ካብቶም ኣዝዮም ኣገደስቲ እዩ። Att bli stilla är en viktig sak i livet. እንተ ደኣ ብጎይታ ምህዳእ ደይተላሚድና ብዙሕ ነገር ንህይወትና ከበላሽዎ እዩ። Om vi inte lär oss att bli stilla i Gud så kan det förstöra många saker. ምህዳእ ካብቲ ሓደ ኣብ መንፈሳዊ ዕቤትና ዝረአ ነገር እዩ። Att vara stilla är en av de viktiga saker som syns i vår andliga liv. ማለት ኩነታት ከይሃደአ ቅድሚ ኩነታት ምህዳእ። Att kunna vara stilla innan din omständighet har blivit stilla. ኩነታት ምስ ሃደአ ምህዳእ ኩሉ ሰብ ይኽእሎ እዩ። Att bli stilla när din omständighet fått stilla, det kan alla människor göra. ኩነታት ከይሃደአ ቅድሚ ኩነታት ምህዳእ ግን ብሱላት ሰባት ጥራሕ እዮም ዝኽእልዎ። Men att kunna vara stilla när din omständighet inte är stilla, det är endast de mogna som kan klara av det. መጽሓፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 46 ጥቕሲ 10። I Psaltaren 46, vers 11 står det. ህድእ በሉ እሞ ኣነ ኣምላኽ ምዃነይ ኣስተብህሉ፣ ኣብ ማእከል ኣህዛብ ልዕል ክብል፣ ኣብ ምድሪ ድማ ልዕል ክብል እየ። Så från vers 11 står det: Bli stilla och besinna att jag är Gud, upphöjd bland folken, upphöjd på jorden. ርኢኹም ብሩኻት፣ ህድእ በሉ እሞ ኣነ ኣምላኽ ምዃነይ ኣስተብህሉ ኢሉ። Det står: Bli stilla och besinna att jag är Gud. ስለዚ ብኻልእ ኣዘራርባ ቀዳማይ ዘይሃድእ ሰብ ኣብ ህይወቱ እንታይ እዩ ድጋገ እንድሕር ኢልኩምኒ፣ ዘይምህዳእና ንመላኽነት ኣምላኽ ከይነስተውዕሎ ይገብረና። Så med andra ord, det den säger är, det står: Bli stilla och besinna att jag är Gud. Så när man inte är stilla, det är en sak som det händer är att man besinnar inte Guds storhet. ካልኣይ ንድምፂ ኣምላኽ ከም ዘይንሰምዖ ይገብረና። Och andra del är att det gör det svårt att kunna höra Guds röst. ሳልሳይ ንኸኣልነት ኣምላኽ ከም ንዝንግዖ ይገብረና። Och den tredje är att vi blir svaga till att kunna förstå vad Gud kan göra. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኩነታትና ሃዲኦም ክንሃድእ ዘይኮነ፣ ንሕና ሃዲእና ንኩነታትና ክነህድእ ይደልየና። Guds vilja är att vi ska kunna vara stilla och göra vår omständighet så att det får stilla, inte att vår omständighet ska vara stilla och sen vi blir stilla. ምኽንያቱ ካብቲ ኩነታትና ደሎ ኣባና ዘሎ ስለ ዝበልጽ። Och det är för att den som är i oss är större och bättre än det som finns utanför oss. ዘይሃድኡ ሰባት ኣብ ብዙሕ ነገር እዮም ድጋገዩ። De som inte lever i stillhet, de gör många misstag. ካብቲ ሓደ ኣብ ዘይህዱኣት ሰባት እንታይ ይረአ እንድሕር ኢልኩምኒ፣ ታህዋኽ ይረአ። En av de sakerna det syns i personer som inte är stilla, det är att man är stress, man gör saker fort, stress. ዘይህዱኣት ሰባት ንነገራት ኣብ ዘይግዜኡን ብዘይግባእ መንገድን እዮም ዝገብርዎ። Att inte leva i stillhet, det gör att du gör saker och ting när det inte är rätt tid för det. ህድኣት ዘይብሎም ሰባት ኣብ ውሳኔኦም ብጣዕሚ እዮም ድጋገዩ። Människor som inte lever i stillhet, de gör många misstag i deras val, i deras beslut. ምኽንያቱ ውሳነ ኣብ ህይወት ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ። Och det är för att när man tar ett beslut är viktigt i livet. ገለገለ ውሳኔ ንብዙሕ ነገር ኣብ ህይወትና ከበላሽወልና ይኽእል እዩ። Och det är för att vissa beslut kan göra stor påverkan i våra liv och kan göra många misstag av det. እቲ ካልእ ዝገርመኩም ነገር፣ ዘይሃድኡ ሰባት ንነገራት ብምልኣት ክርእይዎ ኣይክእሉን እዮም፣ ብትኽክል ክርእይዎ ኣይክእሉን እዮም። Och en till sak som när man inte lever i stillhet som kan ske, det är att man inte ser helhetsbilden. ዳትስ ዋይ እዮም ነቲ ነገር ብምልኣት ክርእይዎ ስለ ዘይክእሉ ኣብ ውሳኔኦም ዝጋገዩ። Och det är för att man inte kan se helheten av situationen så kan man inte ta rätta beslut, så gör de fel beslut istället. ሎሚ ብዙሕ ከህውኸኩም ዝደሊ ነገራት ኣብ ዙርያኹም ክህሉ ይኽእል እዩ። Det kan finnas många saker som gör att ni stressar fram i era liv just nu. ህድኡ። Men var stilla. ህድኡ። Var stilla. መጽሓፍ ቅዱስ ዘጸኣት ምዕራፍ 14። I Andra Moseboken kapitel 14, ካብ ጥቕሲ 10። från vers 10. ፈርዖን ምስ ቀረበ ደቂ እስራኤል ኣዒንቶም ኣልዓሉ፣ እንሆ ኸኣ ግብጻውያን ደድሕሪኦም ገስገሱ። ደቂ እስራኤል ድማ ኣዝዮም ፈርሁ፣ ናብ እግዚኣብሔር ከኣ ተማህለሉ። ንሙሴ ድማ፣ ናብዚ በረኻ ክንመውት ዝወሰድካናስ ኣብ ግብጺ ዶ መቓብር ኣይነበረናን? ካብ ግብጺ ዘውጻእካናስ ንምንታይ እዚ ገበርካና? እቲ ኣብ ግብጺ ዝበልናካኸ እዚ ነገር እዚ ዶ ኣይኮነን? ኣብ በረኻ ካብ እንመውት ንግብጻውያን ከነገልግል ይሕሸና እሞ ንግብጻውያን ንገዝኣዮም ሕደገና ዶ ኣይበልናን በልዎ። ሽዑ ሙሴ ነቶም ህዝቢ፣ ኣይትፍርሁ፣ ደው በሉ፣ እቲ ምድሓን ኣምላኽ ሎሚ ዝገብረልኩም ረኣዩ። እዞም ሎሚ እትርእይዎም ግብፃውያን ደጊም መሊስኩም ንዘለኣለም ኣይትርእይዎምን። እግዚኣብሔር ክዋግአልኩም እዩ እሞ ህድኡ በሎም። ክሳብ 14። Så från vers 10 står det: När farao närmade sig lyfte Israels barn blicken och fick se egyptierna som kom tågande efter dem. Israels barn blev mycket förskräckta och ropade till Herren. Och de sade till Mose: Fanns det inga gravar i Egypten, eftersom du har fört oss hit för att dö i öknen? Vad har du gjort mot oss? Varför förde du oss ut ur Egypten? Var det inte det vi sa till dig i Egypten? Vi sade: Låt oss vara, så att vi får tjäna egyptierna. Det hade varit bättre för oss att tjäna egyptierna än att dö här i öknen. Mose svarade folket: Var inte rädda, stanna upp och vittna den frälsning som Herren idag ska ge er. Så som ni ser egyptierna idag ska ni aldrig någonsin se dem igen. Herren ska strida för er och ni ska hålla er stilla. ህዝቢ እስራኤል ንምንታይ ዘይሃድኡ? Varför var inte det israeliska folket stilla? ምኽንያቱ ኣዒንቶም ኣብ ክንዲ ናብ ኣምላኾም ናብ ኩነታቶም ስለ ዘለዓሉ። Och det var för att deras blick var fokuserad på deras omständighet, inte på Gud. ብዙሕ ግዜ ዘይሃድኡ ሰባት ካብ ኣምላኽ ንላዕሊ ንነገራቶም ስለ ዝርእዩ እዮም። Ofta gånger personer som inte lever i stillhet, det är när de har blicken på deras omständighet och inte på Gud. ሙሴ ንባዕሉ ኣብቲ ኩነታት ምስኦም እዩ ነይሩ። Mose själv var med dem i den här situationen. ነገር ግን ሙሴ ንርእሱ ሃዲኡ ንዕኦም የህድኦም ነይሩ። Men Mose var stilla och han hjälpte till att de skulle ha stilla också. እቲ ዝገርመኩም ኣብ ሙሴን ኣብኦምን ዝነበረ ፍልልይ፣ ሙሴ ንኣምላኽ እዩ ዝርኢ ነይሩ፣ እሶም ንነገራቶም፣ ንጸላእቶም፣ ንኹነታቶም እዮም ዝርኢ ነይሩ። Och det som är unikt i den här texten, det är att Mose fokuserade på Gud och var stilla medan människorna hade sin blick på fel sätt. ብሩኻት ኣሕዋተይ ስምዑኒ፣ እቲ ዝበለጸ ናይ ህድኣት መንገዲ ኣዒንትኹም ካብ ነገራትኩም፣ ካብ ሽግርኩም፣ ካብ ኩነታትኩም ኣልዒልኩም ናብ ከኣልነት ኣምላኽ ምለስዎን። Och den här viktiga punkten som jag vill förmedla, det är istället för att blicka på era omständigheter, blicka på Gud. ዋው፣ ኣዒንቱ ናብ እግዚኣብሔር ዝገበረ ሰብ ሰላም፣ ሓጎስ፣ ህድኣት ኩሉ ግዜ ኣብ ውሽጡ ኣለዎ። När en person har sin blick och fokus på Herren så lever den i glädje och i frid och i ro. እቲ ዝገርመኩም ነገር ኣምላኽ ሰማይ ክዋግአልኩም እዩ እሞ ንስኹም ግን ህድኡ ኢልዎም። Det som är väldigt unikt är han sa: Herren ska strida för er och ni ska hålla er stilla. ብኻልእ ኣዘራርባ ምህዳእና ንጉዳይና ኣምላኽ ከም ዝሓልፎ ንገብር፣ ዘይምህዳእና ድማ ንጉዳይና ንሕና ከም ንሓልፎ ይገብር። Så med andra ord, när vi är stilla, det gör att Herren strider för oss. Men när vi inte är stilla, det gör att vi behöver strida för oss själva. ንስኹም ክትዋግእዎ ዲኹም ትደልዩ ኣምላኽ ክሓልፎ? Så vad är det ni vill? Vill ni strida för det själva eller vill ni att Herren ska gå före er i det? ክሳብ ንስኹም ዘይሃዳእኩም ኣምላኽ ኣይሓልፍን እዩ። Så tills det att ni inte blir stilla så kommer inte Herren kunna gå före er. ነቲ ጉዳይ ደጊምኩም ከም ዘይትርእይዎ ገይሩ እግዚኣብሔር ከጥፍአልኩም ትደልዩ እንተኾንኩም ንኸኣልነት ኣምላኽ ኣሚንኩም ህድኡ። Så om ni vill att Herren ska strida för er så att ni aldrig någonsin ska se de omständigheter ni går igenom igen, så var stilla. ከኣልነት ኣምላኽ፣ ጸጋ ኣምላኽ፣ ሓይሊ ኣምላኽ ድማ ክትርእዩ ኢኹም። Då kommer ni få se Guds styrka, Guds kraft och hans nåd. ኣብቲ ዘለኹሞ ጉዳይን ኩነታትን ሕጂ ህድኡ። Så i allt det ni går igenom just nu, var stilla. ኩሉ ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ኣምላኽ እዩ። Allt är under Guds kontroll. ሻሎም። Guds frid.